Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisemboror 19 tarík, 2024. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Añárar Miyo TV r ofisiyal nomboror mazé bout báiyainde kol mare. Honikka zodi kol maille kol ibá risib gorá no zaibo. Onoráttu zodi honó hóbor ya mocuwara tákile voice clip otóba lekíyore diba. Honikka zodi voice clip dile onorar awazoré honóttor mazé flash gorá no zaibo. Onorar awazoré hámica hefazot goríbolla kucíc gorá zaibo, incáallah. E Miyo channel ibá honó tonzimor no, honó gurufór no, ya honó manúcor no. E Miyo channel ibá hámica Rohingyar bálailla ham goijjíl, ehóno gorér. Zetodin thíki táke, etodin Rohingyar bálai óde héndilla ham gorá zaibo. Zodi honókiya Rohingyar hárafi óde, Rohingyar bodnami óde héndilla ham goríle, íba ze óibo, zodi tahakik goríyore asóle zodi íba háraf manúic de híyan zodi zahér óile, e Miyo channelor mazé íbar nam, details, íbar hárafi hín zahér gorí diya zaibo. Íba ze gurufór óibok, íba ze tonzimor óibok goi, tahakik goríyore zodi asóle íba háraf manúic de híyan zodi fa zaile, tohón Miyo channele íbar hárafi híyan zahér goitté no báfibo. Añára Miyo channelor torfóttu saidde hámica Rohingya ókkol ettefak ettehádor mazé ai, ek platformor mazé aiyóne Rohingya ólor faida óde, Rohingya óle dec azad gorí fare de, Rohingya ól nizor wotónor mazé wafes zai fare de héndilla hálot boni aiyók. Ehóno Bangladec rifujir kemor mazé becá-becí Rohingya óle ek báiye arek báiyoré zulum gorér, Rohingya ólore zulum gorér, Mog bagiré modot gorér, gair kanuni ham ókkol gorér, Rohingya ólor bodnami óde héndilla ham ókkol gorér. Onoráre barbar húciyar gorí diya zar, héndilla háraf ham gorédde, adamcúmari gorédde, dalali gorédde, Rohingya ólore zulumi gorédde héndilla becá-becí rifot ókkol Miyo channelottu asé. Añára honó ekzonor, honó ek báiyor zodi details héndilla zahér goillé, fura Rohingyar bodnami óibo de híyanor mikká saiyóre añára aijó foijjonto details zahér no gorír. Onoráre barbar hoónor baujudó onorá zodi bála no óile, onorá zodi bála rastar mazé fíri no aile, añára onorár nam details zahér goitté mojbur boni zaiyum boi. Allah taalattú hámica saiyum de tamam Rohingya ól bekkún ek platformot aiyóre, ettefak ettehádor mazé aiyóre, ek bái arek báiyolla ducmon no boniyóre, dustó boniyóre, hañdé hañd milaiyóre, nizor wotón, nizor nai háça dec Arkanoré azad goríbolla bekkúlun toiyari ók. Allah taala añára bekkúlunoré ettefak ettehád óibolla toufik dan gorók. Amin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.